Zangpui lungsui lu ne mak ka. Anui pe na tewme dui lei za, puime dui, a peume dui lei za. Pe na peume ram lei za, anui ning tau lu. Sasang si la. Zena hangkiana sa pa lak, rangsang lak bam a, story de lei da. Mai, tingkum pampi du, pedau du, mi gu ting a, nung a mak ka lu ze, a pera sang sa ra, i ning nai di ga. Mi hangge, kanchume nia de lei, leu se du, puime dui, ai ga, pat ze bambe, kedeiperei ge, ngai ze bambe leine ze, a peram leine credit goes to you. Nangnui du ta kam de lei. Nangnui ga ze ndaigum ze, na ka ai ga ntau dam bam ra. Nangnui ga ze, kedeiperei, ne kau ge Hera gu gut ibe, pe gu secret, Hera gu secret creation. Hera ne tew ni ramme de resource peu pa ze bam za. Puime dui gu ringting gene. Kedei heguang mang du, kedei tei ra mang du, pelui ra ning pa ra mang du, kedeiperei pelui ze Hera pa gum bam leine ze, puime gu tâtew ze, anui ngau dai, ngau dai bam ra hangge, namai du, pu church ge program ge wangchang de lei. Azangpui gu program ze, kedeimena mene sin tun rui dibe gum ze, apau samkie ze, saume, rangsang langme da du rangsang lau se de ze, apau gu kaningchingbe, Hera ne ningching pei gu kaningchingme de, rangsang lau se de ze, Proverb, 31 gu 8 chukui roi lam lei. Apau gu secrecy ze, speak out for those who cannot speak for themselves. Sau perunne, Hera gu gut ibe, rangsang la ga, pelei rai tibe, pemui ge samsa kalangme, sasang lame dui dege, sipaume dui hang sa lau. For the rights of all who are destitute. Pe dage, kebang tew nibe, pe gu right, pe gu kakesangbe, pa ne sa rabe da, sang ngam lakbe, dui hang da, pe sam da sa lau se pe lei. Zena keke ne, lungsui ze, si mak lei ne du i a lungsui hangge se ze. Nung kabi kename ramme ne, leu tew ai, poetry kai ai, se ze, pezat, pezat tew bam ze. Apau ze, they are speaking. Penui samsa bam de lei, penui leu gene, penui samsa gene, penui ngai gene. Even penui puan ibe kalu wang lu na puime ramme. Anui su hegua tew ai sang lei, se du luai lau, ze rang ai lei. Anui hangge, sam aige namai ZBA, ZBCA ne sampui tew ze, peibe ze, sampui lei pei dadege, sipu ne, Bible verse lei pei ai, dadege, aigene i, keda dame, deu li de tanbia da lak lei, apu lu i gene, se ze sa dia lei. I mâ ning ning lu ze, aigene rangkam lak ta de, i, anai kiang a gu WhatsApp pe lei de point kereu kena, kechum rau ne lei. Sige anui ri gi de lu ze, mi kinam ramme, anui mi nam ramme tew ze ramme, aige, pui da ne lungwangme leine, peume lei su mak ka, gu de lu ze anui, peting hip lu ga, kia lei, kia da bam ki lei, si lei ze, a lungsui nzie ni lam de, aigene rangkam lak ziegene. Anai kiang a gu, church gu WhatsApp ge du se ze, rang, lang ai ne lei. Mipui kibe ze, pemi hung lang lei. Mipui kibe ze, pemi hung lang lei. Sebe ze sampui pei de lei. Ndaigum de generation kat lung tau mak pepeu ne. Kedeiperei ge mipui kibe ze hung lang lei, sebe de kehungbe lam. Minute 30 gene, rangsi ra lau, sebe i lei ning a lu dege. Mi hangkat pui, kibe pui, dage lu taube gu, nrasam ze i sebe rang lei, sigene, keda dabe gu story, Anna Jarvis, pura sam da, peso sam kele sa bam da, pura sam ma i gu ta de lei, kene du, namai, apu ge, i ne rang ai neibe ze, pe gu story te da rang ai neibe ze, Genesis, sampi bam, Genesis 24 gu. Kakene loibe sangme de lei, ne du pesui pesui ki rang ai da de lei. Azangpui, apu ge raube ze. It is far better, far more precious. Aipau pui lam, hepui kibe lam rang rabe ze, hepui kibe gu telung ze, it is far more precious. Pemi hungbe, aiga a zie kua ga telui su, ele. Telui su gene, deu desang rei lei, ele compare tew ga. Heguang Manuel ne rang ze, hepui kibe lam rang ra kai dadege, kedeipeirei ge, mâ compare te tei keda keda ra nda kai sua ba ga di lei. Pa hangge, hepui kibe lam rang rabe ze, it is far more precious than the gold and silver. Pui kibe lam rang ra hangge, tei keda kai za pa nda tew da rang rabe ze, kesak keput kene deu rei lei. Aipau gu rasam ze, anui lu tau ra hangge, deu lei, kacheube ze rasam a rang de lei. Mi hangsame ne kena du rang lei. Apui i lang lei, nzei lei. Apui bambe be ziegene, eu lei, nzei lei, nzei mine lei kena du. Beyond the, chigene deu rei lei, se lei ra pe. Apui bambe be ziegene, apui ringting ze, puime ringting ze, mâ du tei keda ra hangge ka lei. Like a merchant. Songkling ge henei, henei, kedibe, heli kahedatbe henei, du tei compare tew lei. Sine du wangchang me rei lei, se gu de lei, sine du bui me rei lei. Eu lei, kachang lei. Apau sambam ze sa ra hangge, mipui hangkat ringting rang ra hangge, ning ngai lu ze, mimik dui, ze pati, pati sui plan na mi lei. Kusam tew bi da, kedeipeirei, lung ze bamme pum anui name ramme, penâu ramme, napeu ramme. Apau sui ge, ning tau mak lei di zena, mipui kehungbe, mipui nggia, mipui yibe ze, pa kehungbe ze. I lang lei, i lang lei di zena, kedabe ga de lei. Ne kau bam bei lau, i lang bai ze. Mi hangge, ne kau i lang lau ze, nang su neu de zai na. Mai ka ki ge story le mipui, mipui hangkat ne, nrau kua ne rangbe la lei. Nang ziemmena, nang ne lu nei langbe hangkereu zie lu lau. Anui haimena WhatsApp ram ga la da tingsu ai, anui secretary ne ra. King zu me ne. Zena hangkereu zie ra lau rua de lei. Apau gene hang mengeu zie ki tu de ne lau. Seza ki tu de de lei. Pau sang ne keu de rei lau de pesim perin te da heli de keu kau. Nang be ga, sau zin sa ka lau. Ngkingtaume bam na, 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 ra ne, ngkingtau na ba tuai ne. Tingsu gu message. Puime ramme mak pa, nam ramme. Kingtau kau na sang sang ra hang na ran da. Mi du ngkingtau mak lei. Mi ngkingtau lau. Mi puime gu, mi puime gu WhatsApp ga lam lei. Na lang dege, pe pui nai pe peu zi sui wang dadege, pa hangge, sau zi a gu lesi kua kena kagret tua lau ze, decision lu hung sang ze lu lei lei. Kane du pa na lang ba ga pa ne su se de ze, pe peu zi ki tuai de lei. A pui chat de lei. Chize, it is far more precious than the gold. A pui ze de lei. Mipui kehungbe. Aize, ning wang lam de na, you are far away from the human life. Ya heu rang nei lei. Nang ziemmena tew da lungwangme ne nang du deusang de lei, i du deusang gu de lei. Aiya, chipau pui lui lung lu tau rabe ze, deusang lei, hungsang le rangbe gum ze, anui ringting du, deusang bam gu lei si da. A gume pui lam ning wang la, a gume mipui du, ning tau lak bam ze. Mipui kuan peu ra ning a lak bam ba. You and I are far away. Anui du deusang de lei nui. Mai puime gu tingnai mipui ga, aize se rang tau ai ne lei. Puibe lam ze, Bible ne rangme da lam lei, kane du i ne rangme be za. Chigumbe, deu kadesangbe pui. Kesak, kesak tu ge tei compare de lu ze. Kesak ne kepeu su ne deu lei bamme pui du ze. Anui lu tau mi lu tau mak lau. Zai, anui ruage lammi ga lau. Chipau pui lam ze, lu tau ra ze. I ne rang ai ne lei. Mak si ne rang lei. When a man trusts the Lord. Ziemmena hangkat, Hera du nnum mai dezaine, the Lord. Hera dage mi nnum tew dezaine, and he is guided to right woman. Pe dage, kakesang da, kesang singbe pui dage nang du ga zu dau ai u lei. Sipau, deu sangbe pui dage, deu sang pui ze nang hang de lei, ku de lei. Kedeimena ne, sa ze bamme, heguang healer ne, sau sau me ne, kau kau me mipui lam sa ze bamme leine za, sipau pui zu ze, nang lu tau lu pui de lei. Sipau ziegene, Proverb, samlukup le si ge rangbe ze, kere techa guang kai kena rang ze. Nâu kibe kau, mipui nâu ki gu lu taube za. Pa Tingwang gu favor. Tingwang lungsui pa lu tau lu de lei ze ku sui. Tingwang lungsui lu tau rabe se de za. Apau pui du rang de lei ni. Pau ziegene, namai, i ne rang ai neibe za. Mipui nung, aigumme pui, kesak benai, keput ne, tebai gene, tei nda lu za, tei nda za, pa ni ga dibe pui du, lu tau mi lu tau mak lau. Lu tau mak zai na, lu tau rabe pui ne lau, be pei ne rang ne lei. Mipui mi hung lang leibe pui du, lu tau rabe pui ze, anui ta mi ta mak mei ze, be ze i ne rang ai ni lei. Pai tu be ge, hera sangpiabe zai ne, mipui nung du ndamai ra lei, mipui nung ndamai ra lei. Anui ai da ngai me ra lei. Mipui nung ga da mipui nung du ndamai ku lei. Tingwang ne, sipau pui, deu kakesangbe pui ze pa hangge, Tingwang lungsui ge, ning pa gap kai dadege. Mipui nung du ndamai dege, Tingwang pesuibe, sa ra lei. Adam ne Eve, penai kat kachu ge kelak tew ra hang ngau su tei ge. Tingwang samkie ne pie dezaine, it is very good, se lei. Sipau pui du rang de lei. Na hang, a hangge, it is very good. My mother is very good. My wife is very good. Hebe pui ze. Anui lu tau rabe ze. Mpui ki kena lei. Chiza, we should trust the Lord. Anui Hera de se de ra de lei, Hera du nnum de ra de lei, de lei. Bible ga rawaibe lam lei. Anui lu tau nei, mi nâu i ba lu nei, mipui i ba lu nei lu, anui pe peu meramme anui de se ta mak de zana. It is far, a le deu sang ta de di ku lei. Sipau pui du lu tau rabe hangge, anui dage de se ta mak ziegene, anui gu society ge, wangchang la lei, chibe ra kau. Mai gu story a kata piu de lei. Anui sipau gu favor nangnui gu, nangnui nzie riabe anui lu nei ze, nangnui hang anui kela ne peibe lei ze. Peisang lak lei sia. Anui pei ze bam ze decoration di gu de lei. A kiang a gu gum nei lang gum tu de lei mai. Gum nei sei, na ka lu lang a lau be ga, kung so su ga, na ze ka mi me heli lu pui ting. Tru kua pai bi, pui ting. Gum nei ne na ra le kau, pe mi da na kiang a. Sei na ka be wa, sei na pak hai bi da la. Ka le la lau ri le, zin na ri le li di bi da. Ndai zu, ana kiang gu taxi li pui ting ba, kala packet, hai hai su ka be le za, pelung gu ra ma gu sui si da. Hem, ketia lung gu ka ma lei, na tau, na du, pa lui lung na, original a pui gu, dem kakesang na pui, i ba lu tau ra de zana, first step ka na, i na rang ne be za, anui, Hera du ga lu tau ra lei. Pe nu ramme, tau mei ze ma lau. Kesang ti bi ze anui puime dage anui nâu du blame tew lau. Are we really understand about it? Ya, he rang ani. Anui ning tau mei, anui name i ba lu nei, anui a de se ta ka ning ma, Hera du ga nung kesang ma. Anui du anui nâu i ba lu nei, anui a ra ku ma, kilung ga, mi nâu ra nung ngau lu ze, mi nâu du ngau lu ze, anui a tew ma. Story rang u leng ka, story pat ti ze. Rasam. Nung ka rang dibe Genesis ngkame dai gu, kakena lube i besui besui rang le apau pui story za bam lei. Anui, apau pui, kesang ne kepeu suane, debe lu tau ra di zana, first, right to be ge, anui, Jisu Khrista dage anui rapeu tew ra lei, sebe dan chi sia lei. Migum da, aige rang lei ni. Abraham a sing di, Isaac pe nâu hangge, peu ra hangge, pa kebang, kebang na hangchum de lang lei. So, nangnui, mipui nung ibe. Ana nâu hangge, Isaac pe nâu hangge peu ra de lei. Number one, mipui nung ibe. Pe mi hung hang ba pui. Ani wo sam pe sa su sa. Nui lo la ta ka de lei. Anui ne, kebang ne, hangsum ba tei lu, ze pe buangpeu ne ge king lu kakelum lei, le ta sua lei. Hera gau, aime dui hangsum da a gu mission de lang ai gu lei. Ana na wangpeu. Penui dau de zai na, dau rai tube mipui nung ra lei. Sui, zang ra toi da, Abraham ra toi da. Mipui nung dau rai tube ze ra lei. Penui dage si da pesi ra lei. Hekun te lu da, kisai dang pa. Ning kahereube ne, ning kahereube ne. Penui lung pang lei. Dau rai tu rabe mipui nung rabe ning ai lei. Pe mik se pe dau ra ku mei, pe pum sa di pa dau rabe mei. Penui hangge temi mak lei. Comfort te mak lei penui gu zoni de. Pa kelua rang lei, pa takap bam ze. Hegi wang de lei. Penui tenang de lei. Kelua tai ke wang lua ge. Pe mik se pui la leu ra lei si ma, pibe pui la leu ra lei si ma. Mipui nung dau rai tu rabe lei se ku sui. Bible pie ge. Abraham ne, nnum kamibe. Pa Sodom nnum mibe da. Abraham ne, perabe zi, Tingwang du pa nnum mibe di ge. Pa ka'nnumbe de kachang di de lei. Anui mai kapeu di lei ze. Anui ka'nnum ze, anui nnum mi ra lei. Mi nâu hang ibe lu lu, mipui hang ibe lu lu, mipui rasam sasia ma heruage, mi nâu rasam sasia ma bam ze. Hera suage, ya alam, alung tew zena. Aize a hangge temi mak lei. Pui lungsia rasam ning ta rua le gu lei ne du ya, ka ne si ra sung herua ne rang la lei. I si ra rua gu lei, nang si ra rua gu lei, sa ra rua ne ma lei se. I pe nung rasam du, hename rasam du, kedei pe rasam du. Penui ke dadege. Kelua tai wang dadege penui kakellum lei. Penui kellum lei sui, lu ze. A wangpeu ne ka'nnum luigum. Hepui ibe ze. Anui ne dau ai rai rabe pui ze. Kakesangbe pum, leusang pumsang pui la lu lau. Amen. Amen ta pe lei. Kelua tai di dage, hegi wang di dage, tan de da la ga. Zena dau ze de zui si ga. Mipui nung dau ze de zui. Penui dage, miramme kuane, sting na le ze da, ze kuane penui dage, hingbe gai, penui suibe gai. Mixed feeling bam da tat lua ga, ngkeu lua ga. Keluabe ne helame te pe te kuaki, na sing ma keluan di ge te kuaki ga sui. Nai na Toteria luame na keluan di ge te Toteria dui bam. Kesai dang na te pe ne le te kuaki lei ne za. Keluabe ne helame te pe ne lei. Penui ngkeu, hekun du pe sa pai, sapdam, ai dei ge. Penui ne straight tube ze heli kua. Heli kanro kua se. Mipui nung de lei kua si da. Heli kanro kua se de da mipui nung kua de lei. Pa na be ge penui nsinsi kua, kesing ma nsinsi he tei lei. Anui dage nsinsi le si da da hem. Nsinsi ai ai mi tei le kai da hem. Ram ram ne penui pi ge ke ram ne sa ne kreng kreng ta cha. Aiza mipui nung se de lei. Recognize de lei. Mipui nung a dau de lei, kena du, ai da right. Apeu, a guangpeu ne dau, ai be pui mei dau ma pui mei, a penui dage, suzi te, ne lung kahare na. Mipui nung du dau a. Penui kelua tai gu ga, kata di ga, kun tei lu samdam, ai ge mipui nung ne penui su kia ta. Hei, apau ramme, nung nin dei ta kera lau. Kaku kang nei, kaking. Penui hangsum hai ze di ge pe gu. Right to be ge pe gu status. Status pe gu picture de me. Jihudime, hena, puama me leine, hetam ze, tam ki ku lei, tam ki kuan rung lei. Na lung lai de lei, na mpei kaha ku lei. Herame ne na lung lai de, mipui mei tew de lei na, aia mâ gibe kau lei, kau pe zi kau mei se mak lei. Nsat da. Aia mâ tau me he. Chigum na nsat. Anui Zeme sie ge heleu ramme. Mi na lung mak tana, mi napeu ga tana, mi pei kaha mak lei, mi ta. Nui na kaha bang, abe nia na. Kasing ma si da kaha mak lei. Penui na first appearance ngau rabe ze, mipui nung, heleume penui sang lei. Hangkatna zeu ta, hangkatna pei kaha mak lei. Ai niu. Hakzumbe, pa ne kiabe ze, kiabe ze. Nang sau lau. Neu hing di kai, neu hing. Zangpui ne rang lei. Bible merik ta de kia kama gana. Ngkai ze, kere seruk. 44 gu Genesis 24 gu, Genesis 24 gu 16 gene se de pie kai de. Okay, 14 ne lu kia dau bi da. 12. Then he prayed, "O Lord, God of my master Abraham, give me success today." Kakellumbe da. Penui ne kakellum ze, hei Tingwang, Rapeu. Abraham Rapeu, namai anui puitat ze ngau kanggiabe puitat. Ntui kanui puitat te lu, kakellum sui. Kellum le sui. Penui ne se de da, kau se se. Heli kandua ba se ga. Penui ne 14 ge, "May it be that when I say to a girl, 'Please let down your jar, that I may have it.'" Anui kellum le sui zene, anui mpau pa de zene, sipau heleu mpui ze. Pe gu hedui paube jar sebe da. Kau a, anui a tei mak de, tekeu ping mak, tekeu ping mak e. Mâ kiabe pe guang tewbe heli da. Kau a, ze kane. Heli. Kau ga be. Ze kane gau e. Guangtiang li. Guangtiang li gene pei ze anui gu, anui hangge pei tui pei lu. Ze gu sui ne kakellum da. Hebe da anui dage dau de lei sebe gu, anui dage daube gu symbol ya. Tede ne a la kabe keu dai dadege. 16 ka pei ne, the girl was very beautiful. Ni ka ngau pa rabe da. Heleumpui ze pelui kaksang lei, and virgin, pa pe pum sam gu pui lei. No man had ever laid with her. Mi peumi, kazemene mi da pelam sie mak gu pui lei. She went down to the spring, filled her water. Pa, ngeuki keu lu ze. Anui zu ngau pa dadege, pe gu guangtiang li pau lu ze, duime keu di de lei. Kame keu lei ke, 13, "Drink, my lord," she said. Ka, a guangpeu, hera ramme, ze gu bam ramme ze, sang kedei ram du ga. Hera ramme, kedei ma ramme, ting kedei ramme ramme, guang ramme, pampau ramme, pa pe gu Hebrew ga pampau ramme ze gu. Nangnui a gu dui sa ka lau. Ka pa kena le, signal le. Dui sa ka pe mi da. "Drink, my lord," she said. They quickly lowered the jars to her and hand give him a drink. Lo kalan, dui tu lu, herei dai, pei dai, pei dai, pei dai. Penui kedei na sang du ga, apau peluibe pui. Pumza ma pe pui. Mipui nung, i lang da pa kehungme i lang mipui lu tau ra hang kata da. Penui ne, ngkeu dai dege a lam rang lei. Penui, hedau ai da, hedui pei da, sau ai da, ntau ai da dege, penui ne kakellumbe. Then the man bowed down and worshipped the Lord. 26 ga bi de ne. Mipeumi ramme wangkeu lu ze, penui kedung keu lu ze kakellum de lei. Penui kakellum gu, penui kakellum gu language de lu kangke ne kangke. Praise be to the Lord, the God of my master Abraham, who has not abandoned his kindness and faithfulness to my master. Kehung kanggiabe ne, num tew du wibe ne puiting bamme Rapeu Tingwang nang su tuâ pe lei. Naka, penui hangge signal de dau di sui. As far as for me, the Lord had led me on the journey to the house of master relative. Hera gau, nang su tuâ pe lei. Nang ne, anui gu puitat ge, anui gu puitat ge, anui pau, anui gu master Abraham, kidimi ki ge, anui su zuang sang de lei. They led me in the relative of the master. Right to be ge. Misi kina ibe zuang lei, mipui nung ze. Ze ku dei. Mipui nung ibe pui ane, kilung miki zuang ni dai lei de ka. Miria tak tibe, wi sang nung ta tibe ze. Azangpui dagene, azang dui gu kakellumbe ne pa ku sui. Tingwang, nang su tuâ pe lei, nang gia kehungbe ze. Abraham ne ka'nnumbe Hera ze kesang de lei, na kane anui dage pe bam zuang mui de lei. Pe sikinam tai ga zuang de lei, kakellumbe sui penui. Anui, menau mena, mipui ziegene, misi kina ra lei de, anui kehungbe lei de, anui tew wangchang lei. Anui mâ kibe, anui tau nei be dui. Anui disi ta mak pei dadege, anui ki ga a gum le wangchang pa bam de lei. Pa kenabe ge, Pa ning keu da dege, a lam ta me ga himreu kia kai pi lei ne. Come, pa ni de ra ne. You who are blessed by the Lord, he said. Pa ne wang lu de mipui nung ne wang lu de ra bi de lei. Pe pau Laban si pe ki ga na de lei. Sang kedeime wang mui de lei, ane ki reu ramme di wang mui de lei. Nangnui du pak pai pei na lau. Mipui nung heleumpui ne, pe pau meram du ge, Abraham gu keneme ze be da kebang meram du rang zun, da bi ga pak pai de lei. Pak pai dege, ngka kenu ngka, heleumpui Rebeka le ne sa, sam leumpui ze lui da ngka, pa kenabe, pe ki duime rang lei kau. Wang lau, nangnui, Hera ne hingna mai mena, ze kau sui. Tingwang, kilung a bamme peu Labanme ne. Wang lau, na kak gu lau, a ki ge, da ku ta de me nangnui, sa hela ga, why are you standing outside? Tewbi ga nangnui helame sa, bam ma lau. Apau ramme. Hera ne hingna mai mezat. Hepui ki mi ki ge, a gum gu language te lei. Apau mi ki, a ki lui teleu mi ki. A ki lui, a ki gu Hera pui peume. Teleu ra de ki, gu tu lau. Helame sa bam su. Anui haimena helame sa lu pi bam nia. Hera lung gu sa ma ri lei. Chigume pui Rebeka le dau lu tu ra. Penui helame sa dam bam lei sui si da. Penui gu hekun dage, hedui peisa kai. Mak leine peisa kam, a lu kesang ga ngka, pe si ne, pe kilung ga. Nahor nam di ne. Hedau gu dei sui. Apau meramme, Hera ne hingna mai medui. Ania, mak ge, nzu di, sang ramme mi ki ge wang ke bi, siane bi, siane bi. Hedui du tei kam da, gineu du ga da, bazar te le lak ka. Meramme se mu a kau pi. Gu tu lau, gu tu lau, helame sa bam ta lau. Gu lu ze, I have prepared the house and the place for the camel. Nangnui bam mang, nangnui gu kauring camel, phulhu pi bam mang, a ki nung a i keda lu de lei. Saume, a na du ge, mpau ra wangme bam mang ge i keda lu de lei, ze ku sui. Chize pui kibe, lungkeu rabe peume samsa mak mei da. Mipui kibe lung ramme, pau ramme samsa mak mei da. Anui a nang pau de dezaine. Da, zamre. Is mi mak pa. Kuat tit. Di, za zau. Bible a se mai. Da zamre, zang ki kuat ya. Anui rena ta bra sam no la lei sia rang da. Wang lu ze. Nangnui bam mang lamui, zai, nangnui gu camel, phulhu sa bam mang, ku tu lau. Penui ne gu mu lau. Apau ramme, a ramme na ramme, nui se. Nzei zei herei rei, sang mi ki ge sa ra bam mang ga, tat tat ning bam lu ga, a gume sam se ra bi da. Aize Tingwang gu favor lu tau di de lei. Tingwang money, Tingwang gu sui lu tau di de lei. Pa ne le rang kau, Hera ne hingna mai mezat, da kau sui be pau, de ram ram da ga. Pau sang ke de ne. Himreu da kena. Mipei mi ramme penui ngkeu de dege, penui put ramme, pungting ramme unload tew de lei. Phulhu peri ga mâ pezat, pezat kum ramme da, lock pa kai de lei. Na penui ne, hedui pei de lei. Aige, nui pui ki ta lei da, nui pi su kam da, nui pi su ram nam da. Dade, nangnui wang ze, nui pi hui du lau, ze, silensi pei de lei. Jihudime se, Jisu Khrista ne pa gene ’ndeu tew lei. Pa ne pa gene mipî huime ze symbolic tew ku lei. Hemuime dage hui e ra. Hemui mipî tim dibe. Penui tat ma rabe ’mpui tat ramme. Anui tat ma rabe kime ramme. Hui ’nsi ra hangge Jisu ne tew lia ku lei. I sam sam lei ge ’mpi hui lu ma lei. Ba ba le katau da, bui ba le satau da kulan di. Hebe ti, tabe ze, tena dibe ze. Aige i ne hui me lei. Aize, mipui nung, deu ka tesangpui mama. Anui lu tau rabe pui ze. Aize ne kane wang a, Abraham ai tesi tat ta kene. Kena ma wang peu la ka, aide wang sang, sang di lei. Pa ne keu de lu rang de lei. Nalang ge penui ne kakellum lu ga, ase ze rang lei. Hedai se, dai tesai ga, keu de ke lei. Dai tesai ga rang de zene. Mâ ramme leine ngkeu lu da, ni pi hui da, tak tew a teleu da, zei da, mpau da. Mpau su dadege, a pu pui rabe ze. A gu heguangpeu, a gu master na, Isaac nâu ra de lei, ze penui confirm tew lu gai. Penui, peneu ge, ring pei de lei. Azangpui hangge Rebekah la hangge. Ring pei de lei, anui ane kagiabe ge ring ramme exchange da. Mi hangsame ne, ministerme ne, interpreter ge tewbe lamui nzau mak ramme lamui. Ring peibe lamui. Peneu ge kei ga, aize maka anui gu de lei, de sa de lei. Aide deu kasang gu lei. Anui rang lei, then, and I bow down and worship the Lord. I praise the Lord, the God of my master Abraham. Ngka pa kenabe kakellum ze. I anui kedung keu le ze kakellum de lei. Anui gu pampaupeu Abraham rapeu, who had led me on the right road. Ngka penui ne kakellum zene. Hera du tukeube zene. Naka right road. Puiki sing na, aige road seube sige mpuiki ze ma nui, right woman ze nui. Mipui lung rabe puiki ge wangchang sing ai de lei, rang kau. Anui mipui kibe pui lungtau rabe dui kang pui tat tabe ge. Are we traveling in the right road? Anui mpuiki, zua rabe mpui ge, dau rabe mpui ge anui ta mei. Tewsi zene anui mipui hang mi na wang, seuze, mpau kakelui, katai kakelui mei. Anui a gu pui, deu kakesame pui du lutau rabe mpuiki tabe ge. Apau sam ramme ning tau lei. I a pui dau du ning tau lei. Anai ra du ning tau lei. Pui i meram du ning tau lei. Zena a ki di na telephone tew de lei. Ai, anze dingpui nui, gu nungpui nui. Pui du ga kum tak karia kam pau lei. Penui, sila na lame, telephone be pui du te, i a lame a gu sermon prepare te, connect te yong ta lei. Penui telephone te bamme na a gu i Bible kiabe connect te wang kau. Situation ne wang kau. Pepui du ge nang hereu de lei, kemei teleu ta lau, nang se ta lau, pepeu dage, apui pang i mak kane tewbia helame ta lau. Penui gu dialogue ze apu de a hangge connect te lei. Rampuime, rampeume ramme. Namai Mother Day tewbe gu dialogue, activities ramme ze connect te mi ti mak se. Nam ramme, akam ramme, apeume ramme, sim ramme. Anui ne tew ze bambe, anui pui, kaksangme lei sebe connect te mi ti mak lau, zoom tume, zoom tume. Mipui de lei da, nguansame mâ rei de lei. Lesing te ta hangge, rangkâng ketai, tai da. Service pa nang ngua ge tai dai di. Mipeu dage nguansame mak ka. Seze mi lung ne, ta di lei. Apau sam ke, when a man trusts in the Lord. Mipeu mipeume Hera du ga nung de zene. And is guided to the right woman. Kakesangbe pui dage direction pei u lei, zui u lei. Namai apau gu sam ze, anui ning tau ai dezaine. Neigume tak tew ze, mipui du gua tew se. Kosiam tewbe zene mipui du gua tew se. Anui neigum ze lung bam se. Sebe ze, anui ning tau tew lei. Tatibe leine za, anui ngai ke lei, ning ta ta ke lei. Sia lei, sebe leine anui sau ke lei, lu ze. Namai ring ze bam na, ai gan tau dem ze na puime ramme, anui puime ramme ze. Kachak kene, deu de sam lei lei. Kapeu kene nang i, sai hing mak, tepeu du lu hing mak, tat tat bam na peu peirei gene deu de sang lei lei. It is far more better. Deu ri lei. Chipau pui du lu tau rabe ze, anui ning mi, ze ning ra hang de. I ne se kiam lei, ra pui hang de. Pau sam se ne lei, ne lei ge, Hera ne hing na, i dui ne kelum mai lei. Abraham, Rapeu Tingwang. Nang kanumbe hepeu kat tewbe ziegene. Puibe mi hungbe deu kakesangbe. Kesang nai kepeu ne tei keda dau lakbe pui, nang ki ga wangchang dibe. Ngau lu ge, apau rasam ze, anui sa lei ma, anui king dai, king dai bam hang. Anui ne hungba ta dibe, Anna, Jabez, pui rasam gene tew'ntau wang de lei. Nchu tau pui lei. Anui puime ramme, a gumbe, ringting, lungtaube pui ramme, anui ki hangne, penui ki sau lu ze pui tew ra wangbe. Bamme pui du ze, kedeiperei ge merua kat kene du, tei compare tew ra ka ze, nang sam ki ge ngau lei. Ram hera kiangna ge, chau me apau gu, sui di lu tau lak ze bam me, anui lu tau lak ze bam ze. I, mi peumi, i si ta mak ze ne de lei, ze ning tau lu ze. Apau gu ni gene, apau gu service gene. Anui ringting teleu lu ze ta su, Rabe Jisu nang tew la. I ne mangpeu kansun ne, apau gu sa ra hangge hangge, wangchang lak ze, i compare tew ra hangge gu language hangge ze bam. Nang ne herui ne i sasang lak du si du ze, aigene zuapat de zai, mpau ai ze, namai gu Mother Day ze, ntui kanrui de, mpuiki zuabe, pa gu destination sangbe gu hengi pei tew ra hangge nang ne mpau ai lau. A gu kechumbe lei, ne du lum lei. Puime ringting i ze ngau lu bang ne suibe keri ze, sakeu dibi ge nang hing na ra, gia gai ra. Tingwang ne Jisu Khrista zi ntau ze kie kelum lei. Amen. Mi hai na rei gia ra pi.